Dèni tvbaq vrá tashø̀n lúnlv́m Luka dvbùshv̀ng mòngkà 6 tut 27 ciq kèní 38 ciq høq tashø̀n lúnlv́m í daqe. Ngà kà ètánøng rì namaq svng ngàí v̄lvtnøngni, namaq nvng ngv̀nshà í rì svng èshúngshìnøng, namaq svng shvngurshì rì kaq nø shvla we èwáānøng, namaq kaq shvyǿm mètv́nvtnøng rì svng shvmv́n dvgǿngānøng, namaq svng mèyv̀mkèvtnøng rì dvpvt vjú èrøtnānøng, nà mvwa tiqpā nvmvtvt gǿ svng nø wapā gø shvnáshì, nà bèlaq mvdv̀m dùng ètø̄nlv́m bǿà gǿ svng nø vdùngdùng gø mèzí mèwani, nà svng røt ra we kagǿ svng gø èzíò, nà dvzøm dvrèrì èlv́ngam bø gǿ kèní gø mègùnni, vsvngí namaq svng kadø laq wáā ra dø èshùngnøng nìnø, namaqí gø wedø tiqdvchá namaq svng èwáānøng, namaq svng shúngshì rarì kaq wa namaq èshúngshìnøng kvt kèní nø namaq dvpvt pà vjú v̄le ma? Pà wálv́m wani mvrà v̄l rì gø vdè kaq shúngshì rarì kaq svng nø shúngshìe. Namaq svng shvla we wáā rarì kaq svng wa namaqí shvla we èwáānøng kèní nø namaq dvpvt pà vjú v̄le ma? Mvrà v̄l rì gø wedøni ni wáshìe. Tvlē vtv̄ngālv́m vdá rì kaq wa èrø̄mnøng nìnø namaq dvpvt pà vjú v̄le ma? Mvrà v̄l rìí gøni rø̄mò dv́ngte vtv̄ngshì lúnlv́m dvpvt mvrà v̄l rì svng ang wa rø̄mò we íe. Iwe namaq mv̀ng nø ngv̀nshà rì svng èshúngshìnøng nø shvla we wá èmv̄nānøng, vtv́ngā ra we svng nø mèlǿmshìshaq èrø̄mnøng, wekvt mv̀ng namaq zìbe luq lung nø vhv́ng vtv́ng pè angcèrì gø èí lungnønge. Pà wá wani ang nø oqà wá mvsháò rì nvng nøt mvgøm màshvla rì svng gø nøt shvlae. Namaq nvpèí mvré èzānøng dø tiqdvchá namaq gø mvré nàzākénøng vsvng kaq mèshèranøngni, wekvt namaq svng gø vsvngí shvra we mènàhǿm longnøng, vsvng kaq kà mèrvtnøngni, wekvt namaq svng gø kà mèrvtnvtnøng mvrà èchutnanøng, wekvt namaq mvrà gø èchutnanvtnønge. Èzínøng wekvt namaq svng gø èzívtnønge. Zìdvng shvlá taq vtøngshaq yòryòr v̄lò dv́ngí limlim wa téngdvng namaq svng èshór raatnønge. Kadø íe wani namaqí vsvng kaq èténganøng we zìdvng dø vsvngí gø we zìdvng taqni namaq svng èténganvtnønge a lòe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà.